KAAC Pen PGR VGR alongle along evection keklem ji puke lamkansi keklem Lasi pai ni phaitro arni puthot Karbi ara chingrum pet pen chisong thuje PGR VGR alongle along aron re pen kedo tomaphan evection mate ketharle ernang ji pura Karbi arat atum thorpak si airset rung set nang chisong bombang bomlo bangso ka chisong ajok sai jok je KAAC kechari atum ketharle eji aphan hukko malo baklanglo lapu ihenanat ke tharle popusi rada phan than bomlo halapu ihenanat ke PGR VGR angkang arlu non puta government ka ching thora saya mo keklem kang tona bangka theklongle Lasi KAAC kechari atum PGR VGR angkang arlu election keklem ji puke drama mati lamkan keklem asonsi theklong ronglo bangso putha Karbi arat atum chechak prong nang ne pu athe PN ponsi jakhong po ni phaing koira troxi arni difu arboretum garden cafeteria along song thorom party alam chipu pepin pen Karbi owe kimi asongja atum arsik jet pen chingki chingwai ponsi Karbi tangte Karbi puathe PN ponsi kewangji pai ni phai trogar ni diforong supia long rat for bakachi songji kepadu ponji aphan cheparai ponlo pusi pherang ke mai kang nia hot alang litum ningje pon renti tangte alang litum kaningje pon alam thepen le arjupon xina News Desk Report Public TV Karbi Anglong ke ton phan Europa jirlo pini dak dipurong supi an boreta marlo cafeteria long pini kaching wai bang ke jasemet ke phapon bang ke phelang pi arat ku pensi pini phapon lo ku pini song ku penle ke phapon ke kalilo si pini ke phata pracharya song ke doan phanta lopa jirlo an parta hamphang long lochar song punon sorlo song punon ke doan phanta kachini an ke ni tum ke pha pachetang pon netlo nasi ke bang vida dolo sita ke bang velang tum sita me none prang ke bang nang pola pen bang ji pusini tum hen pen ke ning je pa the pon po la sia son tin amat ke party lam ke je ton inang ni pu posi ason pen ason ke thak pon nang ko lo si non ason son ta ke dam tang mu heta ni da pulo thang achi glowing ko ni tak Karbiang long lo song ke don la pen ke the ke don che tong prong si la sota chi pulo la PGR ala ma phutha ka bang ke litum rachari alam pen je seme ke patip te de tang ji pusila so lam si pulo asin non sila so ang thun pon bom lo lasi pini kaching wai ka hang nang ko the bang je semet council kachari atum ilitum ham je semet ke lam a hin ka prek pon de son si theklong lo lam mate lam chubai de son si theklong lo kopiloma pulo tangte high court order do pogamat si nilitum katharle ya sayang deng bang claim long le derlo pusi jasimet ke rata phan ke than sitala bang ya hokalam kali pusi punang kokpo kopi potlo pulotang te high court pena bang ke bang inquiry hini a petitioner made case ki pietum hala bang inquiry hini atuma phansi non la eviction ke claim ji po council atum notice ki pi la doning kora hini phana bangke non amara bangke tharle ponlong lelang pusigipo mumu ta tharle long le pule bukali none phong kor long hang he aprang protang te non pai chiklo phorni la song bong bangke tharle pondit ha pon si puchot la sila ke dak don suri hini so se aphaido suri kresi so se dak aphaido hala tum phan ke tharle ri puli koti ki pugari la sila solam bang je semet ke Karbiang long rat bang kachini bang klar dak nai lai thilo lapen thenie bangke dak jong si PGR VGR lo pu bang dak et lo eviction notice piet lo tharle nang po puta thurnang po puta ante thurnang po jong si order pier athit dak bang beha be par bang claim thulong lang pulotang de kupilon de lage tharle nang po thurnang po order pier athit dak bang saiti kilong bom lang pulotang de kupia aga tharle lo lage thurnang po dakpen cheterek nang po order pi era thila dakabang kupine sarkar pen kipie a developmental schemes bang claim bomlang hem so da kim bomlang hem thida kim bomlang pulotang te kupia ka tharli lo loke po bang charju nang kokpo lasi ladak bangke parlin parlo ihin bang thurnai puta pubom ihina bangke behabe parta pa claim bom la bang cheton te lo chekeng ke de lo lam bang lasi
ปีนี้บางกระดักซองโดอันสตามีปีนี้จะต้องพร้อมที่ชิงกินังกอกlo siปีนี้ดักก็จะปรายปนบางแล้วนอนไปจิกลูนั่นคือเลยจีทรอกอาร์เนียบางแค่บิร์ลาเป็นดักcouncil อาจจะไต่ลงอันบางแค่อาร์มูจิเจงบางโตแล้วเป็นโซนี่บางแค่ปินปูระโลบางapa jirnang kokpoแล้วเป็นisi sik vote alam bang ke punang kokpo council atum jong si ketharleji asa yang deng long bang jong si kapang kre do bom lang la pen alam kate warji phan bori pon bom lang pulo tangte lam susi sik jit akache song Karbi yang long rat thek phong mahu phong la pana ang deng bang kala ke deng nang kokpo jong si council kachari tumbang alam kate warji phan bori pon bom lang pulo tangte Lasi jasemet Karbi yang long rat phan na bang so cha tai pen ni tu mai ka chuning ri ji bang la lot bini ke kupinia song pu kali ka to ka beta song aphan ha hem chi bi de kang kok si pini dak ino da Karbi ino ing long rat pu si dak pini na cha tong lo ching ki lo ni tum la si Karbi yang long rat ke doan non nang ke le ji pai chi klo agos chi klo throk ar ni mate 6 ar ni bang ke ile tum methang aja kong pen dak di purong sopian ke nanga paleji la penanga che song dunji phana bang le tuma hin pen ninga klong pen chuning ri lo la se ga son ko pe kalam ke el tu mo che than pon thu na lemang thu don han samela bangso pherang ke mai chop phapen alitum la bangso chatai long ke bang pora kiro par pik lo si jaseme pet pini nilitum pherang ke pha pen la bangso chatai ben Karbi long arat atok nu ke do arat pan ka pachini kang tung bang ke jasemet pet la bang ke PGR VGR ma de Karbi atum pherak nang kok na Karbi du rem hok na Karbi tum highway nang ji la ben Karbi tum kache song tun wek nang ji pola bangso asyang tong ke do la bangso thepi ben si binal bangso pherang ke mai bang phalo si jasemet pini la bangso pherang ke achatai ben ke chengsi lam pachini kang tung bang ke damtang ni phai kre siar ni labangso ke chengsi kache song kang thur thu labangso Karbi mai polap Karbi tum thur pak na bangso kache song halaso ang thun che song det pen ni phai kre hiniar ni alang tum eviction notice pilo halabangso eviction notice pi det pen atumi an bangke ni phai inkora throk an bangke nikre phok ke choklo mate halabangso notice ateng pen nikre phong bong ban alang litum ladak pen cheterek nang ji po halabangso loke pi ke atumi an plengat lo si atumi lamade atumi dik an bangke CM tuliram ong hang alang li lam kapang da kateng polotang te don inkora hini tum hala bangso eviction notice pidet pen mate da eviction claim ji po hala bangso thepi pen high court ong alang li tum lam hoi pidam det pen stay order man det posi eviction bangke claim no dak po mate hem bang tharli no dak po ama nona bangke alang li tum bangke la hai pai kangkai ko pene fencing ko pene biri bitung kangkai hala poson sa dak bang claim rong po se alang li tum bang dak tasi jasemet pet bangke iltum klar dak alam ka chini ne bang isi bang kenang soda bangke hala bangke PGR VGR long aron ripen ke do don surihini ra don pli 2004 household atum sia dakla aron ripen ke do bosi isia record man de la dakla circular fees man mangi long pon lang litum ripondo hala song bong pen don inkora hini mate 22 household mate 22 family atum si court long ke pali dam chot la pen stay order puta kali atumi dik arni sibin so penangar lampang daklo a hokpet bangke krikedam tang kre hiniar ni labang so PGR VGR puta ke chengsi labang so ke cheki be atum la doning kora hini atum lam hoi pidam det pen council atum standing council atum dunde det mate council atum advocate bang pali dunde det pot bang se hokpet bangke puthot tu non next date bang pinang koklo bangke non puthot tu ni phai phor ni bang se labang so case bang po tasi amut pi bang tum lang nang polo tang te nona bangke ke kem kapang kre son situm penang long la pen keklem kledeji ke thai la poson kapre la poson kache tewar kache hekji konai ban karwak ji okdai ka pinchong hala poson na tomon mang sidum theklong iglo si chu kache song ang thun jasemet bang tum chu ke dam tang amai long ningje thiplo kache song bang pirthe council tum jonghele cheparai jat le claim ang deng pon jonghele alang tum order bang papas jat te alang tum cheklang jat te alang tu claim pustami amut pi bangke ili tuma hin pen hem ke tong hem kiru la pen amut pi ke claim bang thek pon nong letik bangke ili tum bangke kache song bang sa se la pen ing tonte la pen Karbi ang long rat tum ta la bang so kache song amedi bang apame plong li pusi ke dam tang porta than lo la pen anutin da la bang so chisik make et pan si ke dolo hala son si hala ke dam tang ang thun si hala so ang thun bang si tum non response pini bangke ladak arboretum craft center las cafeteria long ke damtang hala bangso kache song ang thun hala bangso Karbi mai ke chengsi che song det pen ang thun ang deng wangsi pini an bangke ilitum la phelang piara tatum jasemet pet haladak arenga hukeso haladak along li phelang aphong arenga hukeso dak along li phelang ke damnang long li phelang nang ki thi pen jeglong ang deng hala so kisung ke phoka che chak un ac jasemet pet nilitum ke jong si hala bangso PGR VGR kache a eviction jong si hala so kache song jong si chunchet det pulodang te ilitum hin ben mangke don elo la pen hadak kopli ara tunge ringun elo mate
phelang piarat tumangke ke do ke thak bang sungrung chat dipu po hala so pathe pensi pini il tumda phelang piarat pensi Karbi anglong long party do an song do an organization do an hamphang song do an bansami ni tum bang isi invitation mate jo phalo labang so long isi bidi sore chepa choi seroi pen ke bang jilangar ni ke claim ke dam pen isi cherok tok pen koson si kapachun dejima koson si rat kang thurjima koson si council atum la pen state government tum nonanda lam the si chepak lang klep pinang hala so potsi non state atum tamang state atum tamela bang so PGR VGR kache song long koson si athepi kirip thipjima pu hal bang so thepi NC pini mai phalo same penang song tum party do an phanam atum phanam cho phalo la penan parda hamphang song do an